ni 5 November 2022 ladang litum timasa club along women wing mate so Arlo asong APHLC asong sengpon tanglo lasi pini ladak lumbajong along nilitum Arpu cepek ponlo dasi akahay pia tumaphan president secretary lapen Arpu kido anak tumaphan stami pinangan Arpu nilitum ladak pek ponlo dasi labang so Kachesong along anso say so pinso Kachesong along Arlo so tum stami arjab dun tipjia phansi akihay sarje ay katharsar ng Japon misen lapen alangli ahokpet ng Japon na posi constitutional rights and remedies lahay ilitum kachipalongji pulutang te ilitum ning isi ingtin isi ilitum karbiang long East West di Mahasaw ilitum itum ahokpet pen ilitum arjap tip nansi lasi suar luasok labang ki LA pen Central pen lapen CC pen lapen PS din pen sitami along tin sitami lapuson women week mati suar luasong APSLC kiseng pon edjia panse nili Central Women Working Committee ahin pen tuning rilo lasi pinila daglum majong long Arpu kideng pon atum an pan sitami alang litum apan ningching duk lo lapen alang litum kiklem kidamalong anso se ladaki headquarter lo difuki lasi ilitum anso se women wing ladak kapangtang ponjia pat itum ahokpet pen itum arjap tip lo na ang tema ladaki isis English saram hedo behind every successful man there is a women and behind every successful women there are more women pinso along inut so Arlo achordolo lason thak si so Arlo Kachesong sitami hokpet internet pen Kachesong tip nang jiaphan hemprek long litik ilitum sangdun nang ni ku athepi pensi nilitum so Arlo asong tum sitami pinso atum hemprek ki hanglong ilitum sitami arjab dun tip nang ji pusi nilitum so Arlo asong sitami karbiang long East West di Mahasaw an sitami nilitum so Arlo atum anke hok regional political party APHLC pensi hemprek tawan po lasi nilitum so Arlo so ake mangke lahen lo pinso Kachesong long so Arlo atum ta arjab dun tip po lapen hemprek ki hanghut National Movement of India Mahatma Gandhi hemprek ki hanghut sitami kopia po si ladak hemprek alang litum Kachesong ma lake pinso Kachesong Arlo so Kachesong rapet pen ning isipen Kachesong si hemprek halabang so National Movement 1947 ahut sitami hemprek kang team independence long lo lason thak non so Arlo asong tum sitami karbi ang long East West di Mahasaw sitami long live